Now ndiyazibuza ke ngoku udependa njani kuKristu ungamazi ungenabudlelwane. Abantu abadependa fully kuKristu nakuThixo ngabantu abadecide ukubuilda a relationship noKristu. Then baza understand sasifundo sokuqala esithi ngokusithetha ngokuthembeka fully ngokuthemba uThixo fully ungangabazi ungabenazidoubts. Siphila ke kwilizwe elithande ukuxabisa abantu abanezinto, elixabisa abantu abanezitatus eziphezulwana okanye ngathi zezingcono kunabanye. Siphila kwizwe elixabisa abantu abanemfundo engathi thekeshe. Siphila kwizwe elithande ukuxabisa abantu umhlambi abanezisebenzi ezenziwayo. Now Yesu Kristu esenje uzokuchallenge yonke loo nto. Ungawuthi ebusweni bakhe nasebusweni kaThixo we are all equal.